tosió todo el día. Ten, te voy a dar tu remedio. No, yo no tengo tos. Toma. ¡Qué feo está! Sigue tosiendo. Ve preparando esas nachitas que te daré una inyección. No, mami, ya no tengo más tos. Seguro se está aguantando la tos. Lunita, mira este video. ¿Ves que todavía tenés